d-nenna ad nexdem un petit résumé les principes-nni n la taille ufras. Nenna-d nesɛa la taille de le rôle, ma ad nruḥ ad nefres, c'est que c'est un acte négatif. Tsemma ɣas nessenqes i ttejra, yak neḥṣu belli ad tt-nblisi. Ma yella ilaq ad nefres, ad nefres. Mais ma yella ilaq d lmakla s wacu ad d-nawi lɣella-nni-nneɣ, ilaq ad nruḥ qbel ar lmakla, par la suite ad nruḥ ad nexdem la taille. C'est-à-dire, ur d-nezwir ara ɣer la taille. Bon, tella la taille i nexdem avant plantation, ma ad d-nawi ttejra, nexdem-as l'habillage. Ad s-nessenqes iẓuran-nni, ad s-nessenqes i ttejra-nni, c'est la taille avant plantation. Tina nxeddem-itt uqbel ma nẓu ttejra. Mais une fois que neẓẓa ttejra, neẓẓa ttejra, ilaq ad s-nawi, ad s-nefk acu ara tečč, ad tt-ndawi, ad tt-nessew, ad s-nefk leɣbar, l'engrais, bac akken ad tennerni. Asmi ma d-nelḥeq ma tennerna, ad nexdem, ad naweḍ la taille de formation, ad nesɛu amek ad nexdem la formation-nneɣ. Ma yella, par exemple, d le cas uzemmur-agi, par exemple, si on sait que ur ntess ara azemmur-nneɣ deg iɣallen i yella, ulac lmakla s waṭas, vaut mieux nretardi la taille de formation-agi ar 3 ans, 4 ans, imi yeǧhed uẓar-is. Xaṭer ikwal ad nruḥ ad ninterveni aseggas amezwaru, ad nesɛu le risque ad tt-naffaibli. C'est-à-dire, vaut mieux ad sɛuɣ un problème di la taille que ad sɛuɣ deg iẓuran. Wagi mani ma nesɛu aɣ-iseqtir wabɛaḍ, surtout ttejra itessen ara, yettilin deg idurar. Nenna-d ma nefres l'objectif, le rôle de la taille, d acu? Acu txeddem la taille, réellement? Tettaǧǧa tafat tkeččem, tettruḥ ar yifer, tkeččem tafat, ikeččem ubeḥri, tettikilibri ttejra-nneɣ, ça veut dire nxeddem-as un équilibre, nettekkes asɣar aquran, nettekkes, ça veut dire nettekkes aṭṭan, tettili l'aération, le cas uzemmur, l'aération d yiwen n le facteur i yesɛan azal, xaṭer ayɣer la pollinisation, ça veut dire aɣebbar-nni, neɣ amek ttqaren le pollen, i d-yettruḥun les variétés nniḍen, yettawi-t-id waḍu. Mačči d tizizwit. Les traitements, c'est-à-dire même ddwawi, ma nesɛu ddwa, ttejra iqeɛden iman-is, à l'équilibre, nezmer ad nekcem ar ɣur-s, ddwa ad taweḍ, ça veut dire ulac ad tt-ittqerriɛen. Annect-agi, nezmer ad t-id-nawi di la taille. Après, la méthode de taille i d-nenna, nenna-d nesɛa la taille par éclaircie. La taille par éclaircie, lmeɛna-ines ma negzem ttejra-nni-nneɣ, ad tt-negzem ɣef cceḥ, la pousse-nni, ad tt-negzem akka ɣef cceḥ, akka. Nekkes-itt-id carrément. Tagi qqaren-as une taille par éclaircie. Tagi nxeddem-itt généralement ma nesɛu ttejra, dayen tewweḍ à la maturité, tewweḍ tettak-d lɣella, nxeddem juste, c'est des équilibres. Ça veut dire ad nruḥ ar dagi, matalan, wala sin-agi, ad nruḥ ad xedmeɣ, est-ce que ça... La taille, nesɛa la taille par rapprochement, nessefhem-d, par exemple, le cas n tneqyut, le figuier, neɣ tajnant, anda